Раҫҫейра ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхне тӳлевсӗрех кил карти патне ҫитермелле. Чӑваш Ен асӑннӑ программӑпа пурнӑҫлакан 15 пилот регион йышне кӗнӗ. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Чӑваш Ене илес пулсан заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ программӑна сахалтан та 7000 кил-ҫурт хутшӑнмалла. Хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе парӗҫ пулсан ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудовани туянасси те кӗрет. Улатӑр хулинчи Менделеев урамӗнчи уйрӑм хуҫалӑхра Вера Махрова иккӗмӗш ҫул пурӑнать. Газ ырлӑхӗпе кунсерен усӑ курать кинемей. Газне пирӗн урамран хӑйсен мӗнпе бесплатно турӗҫ. Ну, внутридомовойне пӳртӗшне ӗнтӗ хамӑр тунӑ. Питӗ ӑшӑ, лайӑх. Шыв та пур, душевой кабинӗ те пур килте. Газпа питӗ лайӑх. Ир тӑран ӑшӑ, каҫ выртан ӑшӑ. Анчах та кунашкал лару-тӑру пур ҫӗрте те мар. Улатӑрти Симӗс салара пурӑнакансем 2015-мӗш ҫултанпа кӑвак ҫулӑмсӑр пурӑнаҫҫӗ. Юнашар урамра газ пур, пирӗн вара вут хутмалла теҫҫӗ вӗсем. Газпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама муниципалитетсенче ятарлӑ штабсем тума палӑртнӑ. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. 2022-мӗш ҫулччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ регионта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Екатерина Шверова, Игорь Зверев.